Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Delinda Putri Rahmawati, NIM P19015 dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Kusuma Wisada Surakarta. Di sini saya akan melakukan ujian OSCA yaitu batuk efektif. Dengan Bapak Arsi? Iya. Boleh saya lihat gelang di tangannya ya, Pak? Oh ya, Bapak Arsi dengan usia 50 tahun. Oh ya, di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Pak, yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak pada Bapak. Untuk prosedurnya nanti ikutin arahan dari saya ya Pak. Apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak ada. Ya udah, mohon maaf, saya izin dulu untuk mencuci tangan ya Pak. Iya. Mencuci tangan terlebih dahulu. Menjaga privasi pasien. Bapak, apakah Bapak bisa duduk sendiri atau tidak? Saya bantu ya Pak. Bisa. Ya udah, saya bantu dulu ya Pak. Nanti lakukan pernafasan perut ya Pak selama 3 kali. Hitungan ketiga nanti dikeluarkan ya Pak. Pertama keluarkan dari hidung, yang kedua keluarkan dari mulut, yang ketiga keluarkan sambil batuk ya Pak. Sebelumnya minum air hangat terlebih dahulu ya Pak. Mohon maaf Pak, tangan kanan di dada dan tangan kiri di perut. Saya pasang pelak dulu ya Pak. Bapak bisa tarik nafas gitu ke 1, 2, 3, lepaskan ya Pak. 1, 2, 3. Satu kali lagi Pak, dikeluarkan dari mulut ya Pak. Tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan. Yang terakhir sambil batuk, keluarkan sambil batuk ya Pak. Tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan Pak. Mohon maaf, bentar Pak, saya ambil dulu ya Pak. Pak, permisi, duduk kembali ya Pak. Gimana Pak, setelah saya lakukan tindakan batuk efektif, apa bisa mengurangi dahak pada Bapak? Bisa. Kalau gitu, apakah ada pertanyaan Pak? Tidak ada. Kalau tidak ada, saya permisi dulu ya Pak. Nanti kalau ada apa-apa bisa pencet tombol di belakang. Selamat pagi Pak. Sekian video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.